Nii, tervist! Minuga on siin Tartu Tammeka poolkaitsja Tauno Teko, et 1-0 võit, et kas oled mängupildiga rahul? No eks alati saab paremini, et no tegelikult nagu tead oline mängu, et see on võrdsete mäng, et eks siin loebki, kes rohkem tahab ja nii läkski, et no, ma ei saa öelda, et meil mänguga täitsa rahul olema, aga kõige tähtsam on 3 punkti, et muidu oli võrdsete mäng ja ütleme nii, et jälle natuke löön meie poolel ja seekord siis võit. Et meistriliigas oled ja siin väga head mängu näitanud, et kaua teie hoog veel jätkub? No ei oska öelda, eks nagu me oleme kokku leppinud meeskonnaga, et mängime üks mäng korraga, et me nüüd ei mõtlegi, et me nüüd juhime Florat, et me nüüd juhime hooaja lõpus ka Florat, et üks mäng korraga mängime ja praegu on hästi läinud. Et ka üks penalti leid mööda, et oli plaanitud sinna nurka lüüa või kuidas see niimoodi juhtus nüüd? Selles mõttes esimene eksimus jah läbi ikka aja, et jah, plaan sinna lüüa, aga eks oli, et noh, tuled vahetusmängijana, tulen sisse, võibolla oleks pidanud usaldama mängijat, kes on nagu varem sees olnud, et võibolla natukene noh, ikkagi külma jalaga võibolla, et jah, kohutav jah, ei taha seda videost järgi vaadata. Järgmine mäng Nõmme Kaljuga, et mida peate treenis nii-öelda parandama, et sealt nüüd 3 punkti ära tuleksid? Eks seal on, meil on mingid pisidetailid, mille kallal me teeme tööd, et neid päris avalikust ei taha, mis me nõrgad küljed on, aga eks igal pool see natuke juurde panna ja jälle, kui me lähme tahtmisega peale, täie võitsega näitsid nagu Flora vastu Tallinnas, siis on kõik võimalik. Ja viimane küsimus, et kas Leicester City võidab Inglismaa meistritiitli? Ma arvan küll. Aitäh!